вӑхӑт пултӑр. Эрне вӗҫӗнче яланхиллех иртнӗ кунсенчи паллӑ пулӑмсем патне таврӑнатпӑр. 2023 ҫулхи ӗҫсен пӗтӗмлетӗвӗ, малашнехи тӗллевсем. Нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче тӑваттӑмӗш хут республика ертӳҫи Олег Николаев Чӑваш Енри патшалӑх канашне яракан ҫырупа паллаштарчӗ. Чӗнӗве Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче йӗркелерӗҫ, наци телерадиокомпанийӗ тӳрӗ эфирта трансляци ирттерчӗ. Пӗлтерӗшлӗ ҫырупа паллаштариччен йӑлана пӑсмасӑр Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Ен гимнӗсене 35 артист шӑрантарчӗ. Республика ертӳҫи Олег Николаев икӗ чӗлхепе те юрларӗ. Чӑвашла пӗлекен депутатсем те пулӑшрӗҫ. Патшалӑх канашне яракан ҫырупа паллаштарасси яваплӑ ӗҫ. Ҫакна Чӑваш Ен ертӳҫи те палӑртрӗ. Тытӑмӗ питӗ вал питӗ паллӑ вырӑнта. Вот тытӑмӗ пирки калас пулсан, паллах ӗнтӗ, кашни ҫул вӑл унччен тунӑ ӗҫсене тишкерсе малаллахи тӗллевсене мӗнле пурнӑҫа кӗртсе пырасси пирки калаҫу. Ҫавӑнпа та вот яланах тума пултарнӑ ӗҫсем савӑнтараҫ, туса ӗлкӗрейменнисем пӑртак пӑшӑрхантараҫ, анчах та вӗсем малалла та тата хастартарах пыма, ӗҫлесе пыма хавхалантараҫ. Ҫавӑнпа та вот ҫакӑн пек калаҫу, ман шутпа, вӑл питӗ кирлӗ. 2023 ҫула Раҫҫейре вӗрентекенсене, Чӑваш Енре телейлӗ ачалӑха халалланӑччӗ. Ҫак енсенче иртнӗ ҫулталӑкра ҫитӗнӳсем чылай пулнӑ. Куншӑн кашни хӗпӗртет. Чӑнах та, ыйтусем сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн итлекенсем час-часах алӑ ҫупса кӗтсе илчӗҫ сӑмахӗсене. Ҫавӑнпа та ку кӑтартать пирӗн Чӑваш Республикин правительстви тӗрӗс ҫулпа пынине. 2024 ҫул Раҫҫейре ҫемье ҫулталӑкӗ. Пулӑшу кирлӗ ҫемьесене мӗн кӗтет? Пӗлтӗр ҫакӑн пек ҫемьесене тӗрлӗ енлӗ пулӑшу парас тесе, нумай енлӗ пулӑшу парас тесе ҫемье центрӗсене уҫрӑмӑр. Ҫакӑн пек ҫемье центрӗсем кӑҫалта Шупашкар хулинче тата Вӑрмар муниципаллӑ округӗсенче уҫӑлӗҫ. Чӑваш Енре тата ун тулашӗнче пурӑнакансем валли массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ӗҫченӗсем трансляци ирттерчӗҫ. Ҫак шутра Чӑваш Ен телерадиокомпанийӗн хастарӗсем те. Трансляци вӑхӑтӗнче экран ҫине тухакан QR-кодпа куҫса Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн ҫырӑвне хаклама, кашниех хӑйӗн шухӑшне пӗлтерме пултарчӗ. Ҫавна май Олег Алексеевич ҫырӑвне республикӑра ҫуралнӑ, анчах ытти регионта тӗпленнӗ ҫынсем те итлерӗҫ. Вӗсене тӑван тӑрӑхӑн пуласлӑхӗ кӑсӑклантарать. Эп хам чӑваш, чӑваш халӑхӗшӗн чун хумханать. Яланах чӑвашсемпе пӗрле шухӑшсем. Ҫавӑнпа питӗ хаклӑ пулчӗ мана ҫак Олег Алексеевич каланӑ сӑмахсене итлеме. Ҫырура Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева пуҫарса янӑ «Асам» фестиваль ҫинчен палӑртнӑ вӑхӑтра Анатолий Аксаков ӗҫтешне ырларӗ. Аксакова хӑйне вара Олег Николаев чӗнӗвӗн 43-мӗш минутӗнче тав турӗ. Республика Пуҫлӑхне 6-мӗш минутрах Чӑваш Енри вӗрентекенсен ҫитӗнӗвӗсене палӑртнӑ вӑхӑтра алӑ ҫупса хавхалантарчӗҫ. Иккӗмӗш хут вара 8-мӗш минутра вӗрентӳ учрежденийӗсенче тӗплӗ юсав тунине тата шкулсем хӑпартнине пӗтӗмлетнӗ чух. 11-мӗш минутран Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен паттӑрлӑхӗ пирки палӑртрӗ. Залра ларакансем икӗ хут та тӑвӑллӑн алӑ ҫупрӗҫ. Республика ертӳҫи чӑвашла тӑваттӑ, вырӑсла икӗ каларӑш илсе пачӗ. Пӗлтерӗшлӗ ҫырӑва итлеме виҫҫӗн хӗрлӗ, иккӗн сарӑ, пӗри симӗс костюмпа килнӗ. 17 ҫын вара хӗрлӗ галстук ҫакнӑ. Кӗсье телефонӗ 21 ҫынна чӑрмантарчӗ. Залра ларакансенчен пӗри вара республика ертӳҫи калани итлесе ҫеҫ мар, ун хыҫҫӑн ҫырсах пычӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кӑҫал хӑмлапа ӗҫлессипе тапса сикме хатӗр пулнине палӑртрӗ. Ума лартнӑ тӗллевсем пысӑк, ҫавӑнпа кашниех Чӑваш Ен пуласлӑхӗшӗн тӑрӑшӗ, республикӑшӑн ҫине тӑрсах ӗҫлӗ. Татьяна Матросова, Павел Рыдков, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ. Ачара чӑваш чӗлхине, тӑван халӑха, ҫӗршыва юратас туйӑм ҫуратасси атте-аннен тивӗҫӗ ҫеҫ мар. Ҫамрӑксене патриот воспитанине пама пӗлӳ ҫурчӗсенче те тӑрӑшмалла. Ҫак ӗҫсене республикӑра мӗнле йӗркелессине Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫей патриот центрӗн ертӳҫипе Елена Беликовӑпа сӳтсе яврӗ. Палӑртнӑ центр виҫӗ енпе ӗҫлет. Ҫак шута патриот воспитанийӗ, ырӑ кӑмӑллӑх тата вӗрентӳ кӗрет. Центрпа Чӑваш Ен те туслӑ. Унпа килӗштерсе республикӑра чылай мероприяти йӗркелеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Юнар, Мизарница, Орленок форумсем. Вӗсем ҫӳллӗ шайра иртнине Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев та палӑртрӗ. Тӑван тӑрӑхра шырав ӗҫӗпе кӑсӑкланакансем те сахал мар. Вӗсен шучӗ ҫулсерен ӳссе пынӑ май республикӑра ҫӗршыври патриот студентсен ушкӑнӗсен пухӑвне ирттересшӗн. Кун пирки Елена Беликова пӗлтерчӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енре ырӑ кӑмӑллӑх форумне уҫасшӑн. Ҫӗршыва юратакан ҫын хӑйӗн несӗлсен историне пӗлет. Ӗҫлӗ тӗлпулура Олег Николаев Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн каларӑшне тӗслӗх вырӑнне илчӗ. Как президент говорит, только тот человек, который знает, кто он есть, Какими корнями он вскормлен и откуда питается, только тот человек может быть силен. Ӗҫлӗ калаҫу хыҫҫӑн Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев Раҫҫей патриот центрӗн ертӳҫине Мария Симакован «Ылтӑн йӗппи» кӗнеке парнелерӗ. Елена Беликова тӗрлеме туртӑм пулнине систерчӗ. Ӑна чӑваш тӗррин наци шкулӗнче хаваспах вӗрентӗҫ сӗнчӗ республика ертӳҫи. Татьяна Матросова, Бахтияр Велиев, Дмитрий Макаров, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Республика ӗҫӗ-хӗлне Чӑваш Енӗн шалти политика тытӑмне лайӑхлатассишӗн тӑрӑшать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн администрацийӗ йӗркеленнӗренпе 30 ҫул ҫитрӗ. Ӑна халалласа ҫавра сӗтел ирттерчӗҫ. Чӑваш Республикин Президенчӗн администрацине ҫӑмӑлах мар вӑхӑтра 1994-мӗш ҫулта ӗҫлеттерсе янӑ. Ӑна ертсе пыраканӗ Николай Зайцев хӑйӗн тавра тӑрӑшуллӑ ҫынсене пӗр тӗвве пухса тӑрӑшма тытӑнать. 30 ҫул иртнӗ хыҫҫӑн ку тилхепене Вячеслав Борисов тытса пырать. Паянхи куна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн администрацийӗн 15 пай. Унта яваплӑ та тавҫӑруллӑ 170 ӗҫчен вӑй хурать. Сӑмахран, ҫынсемпе, общество тӗрӗслевӗн субъекчӗсемпе ӗҫлекен тата ҫыхӑну тытакан управлени суйлавсенче халӑх хӑйӗн шухӑшне пӗлтернӗ чух сӑнав йӗркелет. Патшалӑхпа право тытӑмӗ вара Чӑваш Республикин саккун акчӗсен проекчӗсене халӑхпа сӳтсе явас енӗпе тимлет. Пӗлтерӗшлӗ хыпарсене вӗсем ӗҫ тӑвакан органсен социаллӑ тетелсенче уҫӑмлатса тӑраҫҫӗ. Кун пек халӑх патшалӑхӑн шалти ӗҫӗсем пирки ытларах пӗлсе хак пама пултарать. Ҫавӑн пекех 2020-мӗш ҫулта регион ӗҫӗ-хӗлне тимлекен центр та ӗҫлеме тытӑннӑ. Вӑл пулӑшнипе ҫынсем хӑйсене канӑҫ паман ыйтӑвӗсем е йывӑрлӑхсем пирки пӗлтереҫҫӗ. Ку май та патшалӑх тытӑмӗнчи ӗҫченсене халӑхпа пӗр вӗҫӗм ҫыхӑнура пулма май парать. Туслӑ ушкӑн малалла та тӑрӑшса аталанма палӑртать. Ҫавра сӗтелте шӑпах ыранхи тӗллевсене те палӑртрӗҫ. Ӗҫлекене – хисеп. Пухӑннисенчен чылайӑшне нумай ҫул чуна парса тӑрӑшнӑшӑн чысласа хавхалантарчӗҫ. Анастасия Сидорова, Бахтияр Велиев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Нумай ачаллӑ ҫемье пулнине ӗнентерекен удостоверение малтан ик эрнере туса панӑ пулсан, халӗ ку документа икӗ кунрах илме пулать. Кирлӗ хутпа ҫичӗ хут ҫурӑ хӑвӑртрах тивӗҫтернин ҫимӗҫӗ – «Тухӑҫлӑ регион» проектпа тӑрӑшни. Вӑл Росатом пӗрлешӳпе килӗштерсе ӗҫленипе пурнӑҫланать. Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерствин пуҫарӑвне 2023 ҫулти чи ӑнӑҫлӑ ӗҫ-пуҫ тесе палӑртнӑ. Кун пирки «Тухӑҫлӑ регион» проект мӗнле пурнӑҫланнине тишкерекен ӗҫлӗ ушкӑн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Чӑваш Республикинче хальлӗхе 17 000 ытла нумай ачаллӑ ҫемьене шута илнӗ. Вӗсен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ҫемье ҫулталӑкӗнче вӗсем удостоверенине кӗске вӑхӑтрах илееҫҫӗ. Ҫак «Тухӑҫлӑ регион» проектпа ӗҫленипе пурнӑҫланать. Сӑмах май, ку енпе Чӑваш Ен 2020-мӗш ҫултанпа тимлет. Халӗ «Тухӑҫлӑ регион» проектпа тӑрӑшма пуҫланисен хисепӗ 86 ҫитнӗ. Паллах, усӑллӑ та витӗмлӗ ӗҫсем те нумайланаҫҫӗ. Ӗҫ тӑвакан органсем, муниципалитетсем, пӗрлешӳсем тӑратнӑ 527 проект ӳсӗмӗ пурах. Вӗсем вӑхӑт тата укҫа перекетлеме май параҫҫӗ. Патшалӑх тата муниципаллӑ нумай пулӑшӑва илесси те ансатланнӑ. Техникӑна техосмотр кӑларасси, шутлавпа техника докуменчӗсен копине парасси ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Ларура лайӑх кӑтартупа палӑрнисене «Тухӑҫлӑ регион» проектпа перекетлӗ ӗҫленине кӑтартакан сертификатсем пачӗҫ. Мускаври Раҫҫей курав малаллах пырать. Кашни виҫӗ эрнерен тӗрлӗ министерство хӑйӗн ӗҫ-хӗлӗпе паллаштарать. Чӑваш Республикин культура министерстви хыҫҫӑн тилхепине Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерстви тытрӗ. Чӑваш Ен ҫитерет. Ҫак паллӑпа ял хуҫалӑх министерстви республикӑри агропромышленность ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштарать. Виҫӗ эрнене ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем пӗчӗк тапхӑрсене пайланӑ. Кӑрлач уйӑхӗн 30-мӗшӗнчен пуҫласа нарӑсӑн иккӗмӗшӗччен кунта паллӑ Чӑваш Ен тема пулӗ. Мелилотус кооперативӑн пылӗсем куҫа савӑнтараҫҫӗ. Ҫывӑхрах пыл карасӗн ӑвӑсӗнчен ҫурта тума вӗрентеҫҫӗ. Ирина Светликова куравра пӗрремӗш хут ҫеҫ мар. Инҫе ҫула кӗскетсе хулан тепӗр вӗҫӗнчен ҫитнӗ вӑл. Ирина Алексеевна чӑвашсен кӗтесӗ яланах мӗнпе те пулин тӗлӗнтернине палӑртать. Хальхинче вӑл хӑй аллипе ҫурта хатӗрлерӗ. Чудесная свечка, а пахнет медом. Просто прелесть. На память будет о выставке форум. Зинаида Кустова вара Владимир облаҫӗнченех ҫитнӗ. Патӑрьел тӑрӑхӗнче ҫуралнӑскер ентешӗсем Мускавра пултарулӑхӗпе паллаштарнине илтсен ятарласа килнӗ. Биар калпак тӑхӑнса вӑл Чӑваш Енри паллӑ вырӑнсенче пулса курчӗ. Мана сӗре кӑмӑла кайрӗ кунта, сӗре кӑмӑла кайрӗ. Эпӗ специально килтӗм. килтӗмӗр Мускава пӑхма хамӑрӑн Чувашски республикине. Чӑваш Республикинче ял хуҫалӑхӗ аталанса пырать. Кӑтартмалли, каласа памалли чылай вара. Кашни регионӑн хӑйӗн уникальнӑй тепӗр хӑйӗн тӗп темисем пур. Эпир ӗнтӗ каласа паратпӑр, Чӑваш Республикинче ҫак лук-севок тепӗр сухан, 70% сухан пирӗн патра ӳстернине эпир кӑтартса паратпӑр. Унсӑр пуҫне ҫӗрулми, мӗнле пробиркӑран пуҫласа кайран пӗчӗк ҫӗрулми мини-клубне тепӗр ӗнтӗ кайран ҫӗрулми, кайран унран мӗнле чипсы туса илнине кӑтартатпӑр. Ҫавӑн пекех пирӗн республикӑра, пирӗн ҫӗршывра туса илекен пӗтӗм хур-кайӑкӑн хурӑн 70% ҫӑмарти е хур чӗппи Чӑваш Республикинче ҫуралать. Вӑл Макулинский кросс тепӗр тепӗр ҫав хурсемпе паллаштарма пултаратпӑр. Унсӑр пуҫне, паллах ӗнтӗ, чӑваш хӑмли пирки. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерствин ӗҫӗ-хӗлӗ пирки куравра нарӑсӑн 18-мӗшченех пӗлме пулать. Чӑваш Енре туса илнӗ тавар ют ҫӗршывсене ӑсанать. Иртнӗ ҫул ҫакна кирлинчен 5% нумайрах пурнӑҫланӑ. Сӑмахран, Хӗрлӗ Чутайсем сарӑ пӑрӑҫа Европӑна ӑсатаҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчи «Пакша» пӗрлешӳ виҫҫӗмӗш ҫул кӑна ӗҫлет пулин те кӑтартӑвӗ савӑнтарать. Ҫӗрпе туслашнӑ чухне вӗсем 200 гектар ҫинче тӗш тырӑ туса илнӗ. Халӗ вара 700-е яхӑн гектар ҫинче тӗрлӗ культурӑпа тимлеҫҫӗ. Вӑл шутра сарӑ пӑрӑҫпа та. Виҫпӗрремӗш ҫул ӗҫленӗ чухне вӗретӗмӗр комбайн. Иккӗмӗш ҫул ӗҫленипе илтӗмӗр. Тата тепӗр техника агрегатсем. Халь виҫҫӗмӗш ҫул ӗҫлетпӗр. Ангар туса лартса кӑҫал. Патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе активно пользуемся. Мӗн параҫ, ҫавна илетпӗр. Унсӑр пулӑшусӑр питӗ ӗҫлеме питӗ йывӑр. Пакша пӗрлешӳ сарӑ пӑрӑҫа иккӗмӗш ҫул туса илет. Пӗлтӗр ӑна 320 гектар ҫинче лартса ӳстернӗ. Палӑртмалла, горчицӑна им-ҫам сапмасӑр ҫитӗнтереҫҫӗ. Ҫавна кура унӑн пахалӑхӗ те ҫӳллӗ шайра. Халӗ вӗсем пӗрремӗш хут 44 тонна сарӑ пӑрӑҫа ют ҫӗршыва ӑсатаҫҫӗ. Ӑна тутлӑ апат-ҫимӗҫ хатӗрленӗ тӗлте усӑ курӗҫ. Пирӗн патра Российӑра ун пекех кун пек пирӗн белый горчица считается. Ҫавӑнпа унпа пирӗн патра ун пек ним те тумаҫҫӗ. Ну, тӑваҫҫӗ сахалтарах соус сама обычно. А за границей в основном это производство соус, соус тӑваҫҫӗ. Зернистый горчица вон магазинта сутаҫҫӗ порында тепӗр чухне. Иван Владимиров палӑртнӑ тӑрӑх, пӗрлешӳ кунпа ҫеҫ чарӑнса тӑрасшӑн мар. Умра акмалли ҫӗр лаптӑкне нумайлатасси, тепӗр управӑш тӑвасси, ытти культурӑна лартасси. 2021 ҫулхи авӑн уйӑхӗнчен Раҫҫейре Пушкин картти ӗҫлет. Программӑна ҫӗршыв президенчӗ Владимир Путин сӗннипе пуҫарса янӑ. Унпа Чӑваш Енри 98 культура учрежденийӗ усӑ курать, мероприяти йӗркелет. Ҫак тата ытти ыйтупа ҫыхӑннӑ проектсене республикӑра эрнесерен иртекен ларура пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Ен Пушкин карттипе туллин усӑ куракан регионсенчен пӗри. Ҫак ӗҫсене республика ертӳҫи Олег Николаев хӑй йӗркелесе пырать. 2023 ҫулта 155 миллиона яхӑн тенкӗлӗх 465 пин ытла билет сутӑннӑ. Чӑваш Енри культура, национальноҫсен ӗҫӗсен тата архив ӗҫӗн министрӗ Светлана Каликова пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр ҫамрӑксем ытларах республикӑри театрсене ҫӳренӗ. Кинотеатрсемпе культура ҫурчӗсем те яш-кӗрӗмпе тулнӑ. Пушкин карттипе усӑ курма республика Пуҫлӑхӗн грант проекчӗсем те пулӑшаҫҫӗ, мӗншӗн тесен вӗсем палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫлама ҫӑмӑллӑх параҫҫӗ. Тупӑшӗ пулнине кура Пушкин картти проект культура учрежденийӗнче вӑй хуракансене ҫӗнӗлӗхсем шутласа тупма, халӑхшӑн тӑрӑшма хавхалантарать. Кӑҫал та ӗҫсем хӗрӳ пулӗҫ. 2024 ҫулта Чӑваш Енри патшалӑх театрӗсенче, культура ҫурчӗсенче тӑрӑшакансем 56 ҫӗнӗ спектакль тата концерт программи хатӗрлӗҫ. Куракансем вӗсене Пушкин карттипе пӑхма пултараҫҫӗ. Эпир ҫулталӑкра 5 ҫӗнӗ проект пурнӑҫа кӗртетпӗр. Кӑҫал та 24-мӗш ҫулта ҫак ӗҫе малалла тӑсма палӑртнӑ. Пирӗн театрсенче Пушкинӑн кӑҫал юбилей. Ҫак Пушкин юбилейӗпе пирӗн вырӑс драма театрӗнче те, театр оперӑпа балет театрӗнче те ун произведенийӗпе ҫыхӑннӑ спектакльсем тухӗҫ. Хӑтлӑ хула хутлӑхне йӗркелемелли патшалӑх тата муниципалитет программисем Чӑваш Енри общество территорийӗсене тирпей кӗртме пулӑшаҫҫӗ. Кӑҫал хӑш вырӑна хӑтлӑх кӗртесси республикӑра пурӑнакансенчен килет. Ҫавна май 14 ҫултан аслӑрах ҫынсем валли Раҫҫейре сасӑлав ирттереҫҫӗ. Вӑл «За пӑнчӑ город среда.ру» платформӑра пулӗ. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен ака уйӑхӗн 30-мӗшӗччен пырӗ. Сасӑланӑ чух дизайн-проектсемпе паллашма та, килӗшнине палӑртма та пултараҫҫӗ. Ҫак самантра Чӑваш Енри пур округран та сасӑлава хутшӑнмалли вырӑнсене суйласа илес ӗҫ пырать. Платформӑна хальлӗхе Комсомольски, Тӑвай, Муркаш, Пӑрачкав, Куславкка, Етӗрне тӑрӑхӗсемпе Шупашкар хули ҫеҫ территорисем тӑратнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарпа Патӑрьел округӗ ярса панӑ материалсем тӗрӗслеве ҫитнӗ. Тӗллеве пурнӑҫламан тӑрӑхсем те пур. Вӗсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ӗҫсене вӑхӑтра та тӗплӗн тума хушрӗ. Чӑваш Енри транспорт управленине мӑйракаллӑ 7 транспорт ҫитрӗ. Республика хыснинчи укҫапа 21 троллейбус туянма палӑртаҫҫӗ. Вӗсене нарӑс уйӑхӗн вӗҫӗччен илсе ҫитермелле. 1, 2, 3. Ретре 7 троллейбус тӑрать. Горожанин транспорт Чӑваш Еншӗн ют мар. Юлашки ҫулсенче хула урамӗсемпе ҫакӑн евӗр троллейбус нумай чупать. Чарӑнура салон аялалла анать. Сусӑрсен е пӗчӗк ачасен кӳмине антармалли ятарлӑ пусма пур. Руль тытса пыраканшӑн та чӑн ырлӑх. Алӑк мӗнле хупӑннине, уҫӑлнине водитель экран ҫинче курса тӑрать. Кунта пӗтӗмпех автоматизациленӗ. Двери пока полностью не закрыты, троллейбус не двигается. Пока троллейбус полностью не останавливается, двери не открываются. Вот как нажимать. Сӑнав камери пур, кондиционер та ӗҫлет. Троллейбус линийӗ ҫук вырӑнта мӑйракасене антарса та кайма пултарать. 20 ҫухрӑм ытла ҫапла ҫӳреет вӑл. Ҫӗнӗ троллейбуссемпе ӗҫлеме ҫӑмӑлрах водительсене. Кам хӑйӗн машинсемпе ҫӳрет, ҫӗнӗ троллейбуспа ӗҫлеме тата ҫӑмӑлрах вӗсене, потому что ҫӗнӗ троллейбуссем управлять тума газ педалӗсене, рульсем ҫӑмӑл, ҫавӑнпа вӗсемпе ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах вӗсене. Киввисемпе ҫӳрни йывӑртарах, вӗсем йывӑррӑн пыраҫ, ҫӗннисем ҫӑмӑллӑн пыраҫ, хуллен тапранаҫ ҫынсене салонта мӗн тумасӑр, ҫынсем салонта спокойно тӑрса пыраҫ и тормозить тунӑ чухне плавно тормозить. Салонри пӗр тӑваткал метр ҫине 5 ҫынран пуҫласа 8 ҫын таран вырнаҫать. Чарӑнуран чарӑнӑва пӗр вӑхӑтра 100 ҫын ытла ҫитеет. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Чӑваш Ене пурӗ ҫакӑн евӗр 153 троллейбус ҫитмелле. Вӗсем ытларах Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкара пӗрлештерекен ҫӗнӗ маршрут ҫинче ҫӳрӗҫ. Ҫавӑн пекех ытти ҫул ҫинче те ҫӗнӗ транспорт курма пулӗ. Асӑрханӑр, пӑр тумламӗсем. Ҫанталӑк ӑшӑ тӑнине пула ҫурт тӑррисенчи юр тата пӑр капланса тӑнине курма пулать. Вӗсен ҫывӑхӗнчен иртсе ҫӳреме хӑрушӑ. Ку енӗпе регион ӗҫне тимлекен центрӑн социаллӑ тетелӗсене тата патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталне ҫӑхавсем килме пуҫланӑ та. Пӑхап та курмасть. Пит аван. Хӗллехи ӑшӑ тата йӗпе-сапаллӑ ҫанталӑкра ҫуртсен ҫывӑхӗнчен иртсе ҫӳренӗ чухне пуҫа ҫӳлелле ҫӗклесе утма ӳркенмелле мар. Ҫанталӑк улшӑнсах тӑрать, ҫавӑнпа та ҫын е транспорт ҫине ӑнсӑртран юр шуса, пӑр персе анма пултарать. Республикӑра пурӑнакансенчен килекен ҫӑхавсене регион ӗҫне тимлекен центрта шута илсе пыраҫҫӗ. Синкерлӗ лару-тӑру йӗркеленме пултаракан тӗслӗхсене вӑхӑтра пӗтерес тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫул вӗсен йышӗ нумаях мар. Паянхи кун 10-на яхӑн шута илнӗ. Ку вӑл ытларах ҫанталӑк сивӗ тӑнипе ҫыхӑннӑ. 2023 ҫулхи пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх пурӑнакан ҫуртсемпе административлӑ ҫуртсен тӑррисенчен усӑнса тӑракан пӑр тумламӗсене, юр куписене вӑхӑтра ҫапса антарманни пирки 134 ҫӑхав шута илнӗ. 2024-мӗш ҫулӑн пӗрремӗш уйӑхӗнче ҫӑхавсем ытларах Канаш хулинче пурӑнакансенчен килнине ҫирӗплетнӗ. Чи хӑрушшисем – тайлӑкрах ҫурт тӑррисем. Вӗсем ҫинче пӑр тумламӗсем йӗркеленеҫҫӗ те. Чӑрмавсене вӑхӑтра пӗтерес тесе Шупашкарта 40 ытла бригада тата 15 автовышка ӗҫлет. Кашни кун ҫаврӑнса ҫӳретпӗр, тӗрӗслетпӗр. Май килнӗ таран, вӑй ҫитнӗ таран тасатма тӑрӑшатпӑр. Пирӗн ҫурчӗсем шкулсемпе юнашар, ачасем питӗ хастар чупаҫ халь. Ҫавӑнпа та ӗҫлеме тивет. Кашни кунах сыхламалла, тӗрӗслемелле, тасатмалла. Кунне пӗр автобускӑпа пӗр тӑватӑ тум тасататпӑр, тепӗр йӗркеллӗ ҫуртсем ҫинче йӗркеллӗ крыша ремонт тунӑ хыҫҫӑн унта вышкӑсӑрах ӗҫлетпӗр, унта хӑвӑртрах пулать. Управляющи компани ӗҫченӗсем ҫурт тӑрринчи пӑрпа юра тимлӗхре тытаҫҫӗ. Енчен те вӗсем хӑйсен тивӗҫӗсене кирлӗ пек пурнӑҫламаҫҫӗ пулсан, кун ҫинчен «Госуслуги. Решаю вместе» портала ҫырса ямалла. Регион ӗҫне тимлекен центр ӗҫченӗсем ҫивӗч ыйтӑва кӗске вӑхӑтрах татса пама пулӑшӗҫ. Усал вӑя пирӗн территорине кӗртмелле мар, ӑна вырӑнтах пӗтермелле, палӑртать ятарлӑ ҫар операцине хутшӑннӑ Александр Салтак. Патӑрьел тӑрӑхӗн каччи чӗри ыйтнипе тӑшмана кӗрешме кайнӑ. Арҫын тивӗҫне пурнӑҫланӑ салтакӑн ҫар опычӗ ҫинчен малалла. Тӑван ҫӗршыва юратма тата сыхлама Александра ачаран хӑнӑхтарнӑ. Вӑрҫӑ ветеранӗсемпе калаҫнине, вӗсене Тимур ушкӑнӗпе пулӑшма ҫӳренине арҫын халӗ те астӑвать. Шӑпах ҫак ӗҫ-пуҫ патриот пулса ҫитӗнме май панӑ ӑна. Александр салтакра пулнӑ хыҫҫӑн килӗшӳ мелӗпе те службӑра пулнӑ. Вӑл Чечняри хирӗҫтӑрӑва та хутшӑннӑ. Ятарлӑ ҫар операцийӗ пуҫлансан та айккинче юлайман, хӑй ирӗкӗпе килӗшӳ ҫирӗплетнӗ. Украина халӑхӗ местное населенин пурӑннисене вӗсене вот. Хуларан эвакуацине кӑларнӑ чухне вӗсем ҫине пӑхсан, ӑнланнӑ чухне чӑн-чӑн усалпа ҫапӑҫнине. Вӗсем хӑйӗн халӑхӗсене хуласенчен, ялсенчен кӑларасшӑн мар. Тухнӑ чухне те ҫурӑмран переҫ. Вӗсем салтаксене мар, хӑйсен халӑхне пӗтереҫ. Ҫав вӑй парать, пулӑшмалла тет, утмалла тет, темӗнле пулсан та тет. Хатӗрленӳ тапхӑрӗ хыҫҫӑн малтан Александр штурмлакансен йышӗнче пулнӑ. Ун хыҫҫӑн вара вӑл батарейӑсене хирӗҫ кӗрешнӗ. Вӑрҫӑ ветеранӗн госпиталӗнче лечиться турӑм. Унта питӗ лайӑх психолог ӗҫлет. Вот вӑл питӗ лайӑх пулӑшрӗ. Фондра та кураторсем питӗ лайӑх ӗҫлеҫ. Мӗн пур ыйтусем, мӗнле ыйту пур, йӑлт шутласа пама тӑрӑшаҫ. Ыйтусене решетса пӗтерсен те сирӗн ҫине манса каймасть. Яланах звонить тӑваҫ, ыйтаҫ, мӗнле сирӗн хӑвӑн ҫинчен кӑна мар, ҫемйи ҫинчен ыйтаҫ, ачисем ҫинчен, сывлӑхӗсем мӗнле тет. Тӗрлӗрен культура мероприятийӗсене хутшӑнтараҫ. Ятарлӑ ҫар операцийӗнчен таврӑнсан Александрӑн йывӑрлӑхсем пулман. Вӑл ҫар ретӗнче пулнӑ тапхӑрта унӑн ӗҫ вырӑнне сыхласа хӑварнӑ. Ҫавӑнпа та арҫын халӗ малтан вӑй хунӑ заводрах тӑрӑшать, ҫарти юлташӗсене те пулӑшма манмасть. Юлия Адюкова, Юрий Марков, Николай Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫӗршыв шайӗнчи проекта республикӑра та пурнӑҫлаҫҫӗ. Эрнесерен Чӑваш Енри пур шкулта та пӗлтерӗшлӗ калаҫу иртет. Ӑна вӗрентекенсем ҫеҫ мар, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, общество пӗрлешӗвӗнче ӗҫлекенсемпе депутатсем те ирттереҫҫӗ. Ҫемье вӑйӗ несӗлсен йӑлинче палӑрать. Ку мӑн асаттесемпе асаннесене хисепленине кӑтартать. Ӑна упрама пӗлни, ӑруран ӑрӑва парса пыни пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Пӗлтерӗшлӗ калаҫура шӑпах ҫакӑн ҫинчен пуплерӗҫ те Шупашкар тӑрӑхӗнчи Ишлейри пӗлӳ ҫуртӗнче вӗренекенсем. Хальхинче уҫӑ урока Чӑваш Енри вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Дмитрий Захаров ирттерчӗ. Потому что без семьи этого ничего не будет. Будет как перекати поле, куда ветер подует, туда и полетит. А семья – это возможность стать на ноги. Да, Миша? Семья – это опора жизни. Да, так и есть. Уҫӑ урок валли ҫемьери йӑла-йӗркесем темӑна та ахаль суйласа илмен. Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путин хушӑвӗпе 2024-мӗш ҫул – Ҫемье ҫулталӑкӗ. Ҫапах та ку кӑҫал кӑна ҫемьесене тимлӗх уйӑрмаллине пӗлтермест. Кирлӗ калаҫура вӗрентӳ министрӗ палӑртнӑ пекех, ҫемье историне пӗлни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа та Дмитрий Захаров ачасене йӑх-несӗл йывӑҫҫине тума сӗнчӗ. Ӗлӗк чӑвашсен ҫемйисем мӗнле пурӑннӑ, хӑш йӑла-йӗркесене пӑхӑннӑ, ҫемьере миҫе ача пулнӑ, мӗнле уяв паллӑ тунӑ. Историпе паллашма, темиҫе ҫул каяллахи самантсене пӗлме ачасене питӗ кӑсӑклӑ пулчӗ. Мана ку урок питӗ интереслӗ иртрӗ. Эпӗ нумай ҫӗннине пӗлтӗм. Ку урокра эпир нумай ҫемье пирки каласа лартӑмӑр. Питӗ нумай теме-йӗрке пӗлтӗм, уявсене пӗлтӗм, ҫимӗк, ҫӑварни, мӑнкун. Маншӑн ку урок питӗ хаваслӑ иртрӗ, мӗншӗн тесен эпӗ хамӑн ҫемьене питӗ юрататӑп, эпир уявсенче пӗрле пухӑнса тӑрӑшатпӑр. Тӑван халӑха, унӑн культурипе чӗлхине, патшалӑха упраса хӑварасси ҫемьесене пула пурнӑҫланать. Унта ӗмӗртен пыракан йӑла-йӗркесем ӑруран ӑрӑва куҫаҫҫӗ. Ҫакӑ вара усала ырри ҫӗнтернине тепӗр хут ҫирӗплетет, вӗҫлерӗ пӗлтерӗшлӗ калаҫӑва вӗрентӳ министрӗ. Чӑваш Енри халӑх тӗревӗн штабӗнче кашни кун тенӗ пекех ӗҫ вӗресе тӑрать. Тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшакансем ҫынсене кирлӗ те усӑллӑ тӗлпулусем йӗркелесе параҫҫӗ, ӑсталӑх лаҫҫисем ирттереҫҫӗ. Хальхинче кӗмӗл ҫултисене ултавҫӑсенчен мӗнле хӑтӑлмаллине, вӗсен серепине лекес мар тесен мӗн тумаллине каласа пачӗҫ. 21-мӗш ӗмӗрте пурте тенӗ пекех кӗсье телефонӗпе е компьютерпа усӑ кураҫҫӗ. Кинемейсемпе мучисем вара вӗсемпе, ачисемпе, мӑнукӗсемпе калаҫма кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫапах та хӑш-пӗр чухне шӑнкӑрав пачах та ют ҫынран килме пултарать. Суеҫӗсем ватӑсене хӑратса тӑванӗ инкеке лекнӗ тесе пӗлтереҫҫӗ, укҫа куҫарса пама ыйтаҫҫӗ. Кун пек лару-тӑру сиксе тухсан мӗн тумаллине халӗ Шупашкарта пурӑнакан Нина Иванова лайӑх пӗлет. Укҫа вӑрлас шутпа ӗҫлекен мошенниксем ҫинчен пӗлнӗ, но паянхи вӗрентӳре мана самай кирли пек туйӑнчӗ. Ҫав халь ҫӗршывра, тӗнчере искусственнӑй интеллектсем пуҫланни. Вӗсем мӗнле ҫынсен сассисене тӑван сассисем пек тума пӗлни. Ҫав мана тӗлӗнтерчӗ. Ҫавӑнпа малалла тӗрӗсрех итлемелле, шутласа пӑхмалла вӗсен тӑвансене сасси. Республикӑри финанс пӗлӗвӗн центрӗн ертӳҫи Дмитрий Щепелев ҫынсене кӑсӑклантаракан ыйтусем ҫине хуравларӗ. Аслӑ ӑрурисемшӗн ку калаҫу питӗ кӑсӑклӑ пулнине пӗлтерчӗҫ. Шӑпах Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ ҫакӑн йышши тӗлпулусене кашни юнкун йӗркелеме сӗннӗ те. Малалла вӗсем татах та пулӗҫ. Ҫитес эрнере медицина темине сӳтсе явӗҫ. Финанс пӗлӗвне халӑх хушшинче аталантарма пулӑшакан хастарсене те савӑнтарчӗҫ. Тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн чысларӗҫ. Вӑл йышра пирӗн ӗҫтеш, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн шеф-редакторӗ Инесса Потапова та. Анастасия Сидорова, Инесса Потапова, Бахтияр Велиев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Килтен тухмасӑрах е ӗҫре ларнӑ вӑхӑтрах шывпа усӑ курнӑшӑн тата ҫутӑшӑн счетчик хисепӗсене кирлӗ ҫӗре ҫитерме пулать. Улатӑр, Вӑрнар, Канаш, Пӑрачкав, Ҫӗрпӳ тата Тӑвай тӑрӑхӗсенче пурӑнакансемшӗн ҫак ҫӑмӑллӑх пулӗ. Шӑпах вӗсем ҫӗнӗ мелсемпе усӑ курма пултарӗҫ. Республикӑри каяшсене тасатакан сооруженисем пӗрлешӳ Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти шывсене тасатнисӗр пуҫне тата ултӑ тӑрӑхра та тимлесе тӑрать. Ку вӑл муниципалитетсенчи ӗҫ пахалӑхне ӳстерме, ҫут ҫанталӑка лайӑхлатма пулӑшать. Асӑннӑ пӗрлешӳ хӑйӗн клиенчӗсемшӗн те тӑрӑшать. Ҫавна курах вӗсем ҫӑмӑллӑх кӗртме шутланӑ. Чӑваш Енри ҫутӑпа тивӗҫтерекен компани чылай ҫул ҫынсен счетчик хисепӗсене электронлӑ майпа йышӑнать. Ҫаплах укҫана та тӳлеме пулать. Халӗ вара вӗсемпе каяшсене тасатакан сооруженисем пӗрлешӳ килӗшӳ тунӑ хыҫҫӑн Улатӑр, Вӑрнар, Канаш, Пӑрачкав, Ҫӗрпӳ тата Тӑвай тӑрӑхӗсенче хӑш-пӗр ял-салара пурӑнакансем ҫутӑшӑн та, шывшӑн та счетчик кӑтартӑвӗсене пӗр вырӑнта инҫет мелӗпе тӑратма пултараҫҫӗ. Малтанхи вӑхӑтра эпир счетчик хисепӗсене пама офиса каяттӑмӑрччӗ е телефонпа шӑнкӑравласа пӗлтереттӗмӗрччӗ. Халӗ вара питӗ меллӗ меслетпе личный кабинет уҫнӑ. Ҫав меслетпе эпир счетчик хисепӗсене вӑхӑт ирттермесӗр, ӗҫре вӑхӑтра ларнӑ вӑхӑтрах ярса пама пултаратпӑр. Нарӑс уйӑхӗнче шывпа усӑ курнӑшӑн та ҫакӑнтах тӳлеме пулӗ. Малтан ҫутӑшӑн тата шывшӑн расна квитанцисем килнӗ пулсан, халӗ пӗрле. Пӗрре анчах килет. Муниципалитетсенче пурӑнакансем счетчик кӑтартӑвӗсене тӑратма ятарлӑ офиса каяҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӗсене шӑнкӑравласа та пӗлтереҫҫӗ. Ҫапах та инҫет мел ӗҫе нумай хут ҫӑмӑллатать. Кӗсье телефонӗпе усӑ куракансем приложени уҫласа илсе усӑ курма пултараҫҫӗ. Компьютер урлӑ пулсан вара Чӑваш Енри ҫутӑпа тивӗҫтерекен пӗрлешӗвӗн сайтне кӗмелле. Кунпа кӑна ҫырлахмаҫҫӗ ӗҫченсем. Малалла та вӗсем ытти пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ пулӑшушӑн та кӑтартусене пӗр вырӑнта памалла тата тӳлемелле тӑвасшӑн. Халӗ вара кӗске тӑхтав, пирӗнпех пулӑр. Етӗрне тӑрӑхӗнчи халӑха кӗвӗ тӗнчине кӗртсе авалхи йӑла-йӗркепе паллаштаракансем. Иккӗшӗ те Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Вӗсем ваттисен каларӑшӗсене мала кӑларса ҫитӗнекен ӑрӑва тивӗҫлӗ воспитани парас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Сӑмах Лапракассинче пурӑнакан Левпа Наталья Ивановсем пирки. 2021 ҫулта мӑшӑр юратупа шанчӑклӑхшӑн медале тивӗҫнӗ. Кӑрлачӑн 23-мӗшӗнче Мускаври Раҫҫей куравра ҫунма пуҫланӑ ҫемье вучахӗн ҫулӑмне Хусантан Чӑваш Ене илсе ҫитерекенсем те вӗсем. Чӑваш наци культурин управҫисем Лев Алексеевичпа Наталья Геннадьевна паян студи хӑнисем. Раҫҫей чӗри ҫулӑма Чӑваш Ене илсе ҫитерекенсем шӑпах эсир Ивановсем пултӑр. Калӑр-ха, ҫак яваплӑха мӗнле йышӑнтӑр? Ҫемье ҫулӑмне Чӑваш Республикине пирӗн ҫемьене илсе килме шанса панӑшӑн эпир пурне те тав тӑвасшӑн. Тен, эпир пирӗнтен те ҫемьесем лайӑхраххисем пулӗ. Тивӗҫлӗ ҫемьесем сахал мар пулӗ пирӗн Чӑваш Республикинче. Ну, пире шанса панӑшӑн эпир питӗ савӑнатпӑр, мухтанатпӑр. Чи малтанах ӗнтӗ ҫак Хусана ҫитсен ҫак ҫулӑма алла илнӗ самантра чи малтанах ӗнтӗ вӑл пысӑк яваплӑх. Яваплӑх туйӑмӗ ҫуралчӗ пӗтӗм республика умӗнче, республика халӑхӗ умӗнче. Унсӑр пуҫне чӑнах та чун хавхаланать, хӑпартланать. Тепӗр самантра мухтанас та килет. Ҫапах чи малтанах вӑл яваплӑх, пысӑк яваплӑх. Ҫав тери савӑнтӑмӑр эпир ӑна тивӗҫлӗ тума пултарнишӗн, тивӗҫлӗ илсе ҫитерме пултарнишӗн. Ҫакна йӗркелесе ярасси те пысӑк шайра пулчӗ. Куншӑн та ҫав тери савӑнтӑмӑр. Ҫемье вучахӗн ҫулӑмне Хусанта ҫутнӑ чухнехи кӑмӑл-туйӑм пирки те пӗлес килет. Хумхантӑмӑр пурте питӗ. Халӑхӗ нумай пулчӗ питӗ. Ҫав кун пӗтӗмӗшле 9 регион килнӗ, 9 регионти ҫемьесем пур. Унти регионти йӗркелекенсем пур. Пӗрлешӳ керменӗ ҫав тери чаплӑ кермен. Ку хӑй керменне кӗрсен сана урӑх йӗркене лартать. Урӑхла туйӑмсем ҫуралаҫҫӗ. Хӑвна урӑхларах тытма пуҫлатӑн. Ӑҫти те пулин апла мар-ши, капла мар-ши тесе хӑвӑн ҫине ҫаврӑнса пӑхатӑн. Ҫак саманчӗ вара вӗсем ҫанешкел йӗркелерӗҫ. Пӗр мӑшӑр мӑшӑрланнӑ вӑхӑтра вӗсен кӑвайтне тивертсе пачӗҫ. Вара унтан кашни регион тухса хӑйӗн лампадкисене тивартрӗ. Ҫанешке чаплӑ самант ҫӗнӗ ҫемье ҫуралать. Эпир патӗнче тӑратпӑр. Вара унтан ҫав тери чаплӑ япала темелле ӗнтӗ ҫак ҫемье вучахӗ. Мускавран, Муромран ҫаврӑнса килнӗ япала пирӗн алла ҫакланни вӑл тата хӑпартлантарать, тата яваплӑх туйӑмне ҫуратать ӑшра. Ҫапла туйӑмсемпе ӗнтӗ эпир ҫак ҫулӑма Хусантан илсе тухрӑмӑр. Ҫак шанӑҫа тивӗҫлӗ шайра тӑвас килчӗ. Мӗнле ӗлӗкрен ваттисем каланӑ, ниҫта сан кур, чӑваш ятне ан яр тенӗ. Пирӗн ҫав чӑваш ятне ярас килмерӗ. Эпир вӗт яваплӑх кунта пирӗн пӗтӗм чӑваш халӑхӗ умӗнче, Чӑваш Республики умӗнче пирӗн хамӑра япӑх кӑтартмалла мар. Ҫак ҫулӑма илнӗ самантра эпир вӗсене, паллах, вӑрӑм ӗмӗр сунтӑмӑр. Пирӗн чӑвашсен мӗн ӗлӗкрен ваттисем каланӑ тӑрӑх сакки тулли ача-пӑча пултӑр тенӗ. Эпир те вӗсене ҫавнах сунтӑмӑр. Вӗсем пирне йышӑнса килчӗҫ тейӗпӗр. Ку ҫулӑма тивертнӗ самантра эпир ӗнтӗ асӑнтӑмӑр пысӑк яваплӑх пӗтӗм халӑх умӗнче, республика умӗнче. Пиршӗн вара эпир ӗнтӗ ҫамрӑк мар, 35 ҫул пӗрле пурӑнатпӑр ӗнтӗ. Пирӗн халӗ ачасем те пур, мӑнуксем те пур. Эпир ҫак ҫулӑма тивертма та пӗтӗм ҫемйипех кайнӑ. Пирӗн кинпе ывӑл та пулнӑ, мӑнуксем те пулнӑ. Мӗншӗн пирӗн ҫак ачасем умӗнче яваплӑх? Вӑл вӗт тӗслӗх. Эпир ҫакӑнта пӗрле кайса ҫулӑмне тивертнӗ вӑхӑтра пира тиверттараҫҫӗ вӗт-ха эпир аслӑраххисем. Кӑна пирӗн ывӑлпа кин те пӑхаҫҫӗ. Пирӗн мӑнуксем те пӑхаҫҫӗ. Вӗсем ҫак саманта паллах астуса юлаҫҫӗ нумайлӑха. Вӗсене пурнӑҫра вӑл ҫав тери кирлӗ пулӗ. Халь ҫак самантра мар, пурӑнсан-пурӑнсан вӑхӑтран аса илӗҫ. Эпир вӗсене воспитани парасси ак ҫак ҫулӑма тивертнӗ самантра вӑл пысӑк-пысӑк пайне йышӑнать. Чӑваш Енре ҫемье ҫулталӑкне савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫнӑ ҫӗре те сире йыхравлаҫҫӗ халӗ. Калӑр-ха, сирӗн шухӑшпа мӗнле иртмелле ҫак ҫулталӑк? Мӗнле ӗҫсем йӗркелемелле? Чӑнах та пире унта йыхравларӗҫ. Эпир уншӑн хавас. Паллах, каллех яваплӑх сиксе тухать. Унта тивӗҫлӗ шайра курӑнмалла. Ну, шутлатӑп, ҫак ҫемье ҫулталӑкне пӗлтерни вӑл ахаль мар. Пирӗн астӑватӑр, вӑхӑтра 2004 ҫулта ҫемье ҫулталӑкӗ пирӗн республикӑра пулнӑччӗ. Ун чухне вара ҫак ҫемье ҫулталӑкӗ майӗпе иртнӗ мероприятисем нумай ҫамрӑк ҫемьесене, нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшусем пулчӗҫ. Шутлатӑп, кӑҫал вара Раҫҫейре ҫак ҫулталӑк иртет пулсассӑн, паллах, нумай-нумай мероприятисем пулӗҫ. Ҫамрӑк мӑшӑрсене ҫӑмӑллӑхсем пулаҫҫӗ тесе шутлатӑп. Ҫамрӑк ҫемьесене тата нумай ачаллӑ ҫемьесене тӗрлӗ учрежденисене тӳлевлӗ вӗт-ха нумай япала халь. Тӳлевсӗр пулмалли пирки асӑнаҫҫӗ. Ҫак япаласем нумай-нумай япала пулмалла пек туйӑнать. Ялта пурӑнакан ҫын майӗн хамӑр ялти ҫамрӑк мӑшӑрсене пулӑшас килет. Тен, хӑшӗ-пӗри нумай ачаллӑ та мар, нумай ачаллисем те пур. Вӗсене те ҫӑмӑллӑхсем пулччӑр. Вот ялта пурӑнма юлнӑ мӑшӑрсене, ҫамрӑк мӑшӑрсене пулӑшу ытларах пулсан лайӑхрах пек туйӑнать. Ҫемье вӑл чи пӗрремӗш алӑ паракан, алӑ тӑсакан йывӑр саманти. Ҫӑмӑл саманти пӗрремӗш ҫемье ура ҫине тӑрать. Тӗрев, хӑть те мӗнле тӗрев ҫемьере тупатӑн. Пирӗн лару-тӑру ҫӑмӑлах мар паянхи куна. Ятарлӑ ҫар операцийӗ пырать. Ҫанти ачасене пирӗн тӑрӑхран та сахал мар ачасем кайрӗҫ. Эпир вӗсене ӑсатнӑ вӑхӑтра та, отпуска килсен те кӗтсе илетпӗр, калаҫатпӑр. Вӗсене ҫӑмӑлрах вӗсен ҫемйинче лайӑх пулсассӑн. Ҫар операцинче хутшӑнакан ачасен ҫемйисем паянхи куна пӗччен мар тесе калас килет. Вӗсем, паллах, хӑйсем хушшинче урӑхла хуйхӑраҫҫӗ. Ҫапах та вӗсем пӗччен мар, эпир пурте пӗрле. Паянхи куна май пур таран эпир вӗсемпе калаҫма, тӗлпулусем тума тӑрӑшатпӑр. Вӑл ҫемьесем пӗччен мар. Ҫак самантпа общество пӗрлешрӗ, ҫирӗпленчӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан ҫемьесене пирӗн правительство тата хытӑрах тимлӗх уйӑрать пуль тесе шутлатпӑр. Ҫак ҫемье ҫулӗнче вӗсене тата ҫирӗпрех, лайӑхрах витӗм кӳрет пуль тетпӗр. 2004 ҫулта Чӑваш Республикинчи ҫемье ҫулталӑкне халалланӑ чухне эсир республика шайӗнче хӑвӑр ҫемьепе ҫӗнтертӗр те. Кӑҫал Раҫҫей шайӗнче ҫемье ҫулталӑкне палӑртнӑ чухне хӑвӑр ҫемьере ҫемье ҫулталӑкне хӑйне евӗрлӗ ирттерме палӑртман-и эсир? Паллах, айкӑра юлаймастӑн. Мӗншӗн тесен эпир, мӗнле вырӑсла каласан, ку аренӑна тухнӑ. Каялла кӗрейместӗн. Асӑрхаҫҫех, мӗн те пулин тума ыйтаҫҫӗ. Каламалла ӗнтӗ ҫак ҫулталӑка кӗрсессӗнех вот эсир те шӑнкӑравларӑр. Ҫавӑн пекех нумай ҫӗртен шӑнкӑравсем, сӗнӳсем, ятарлӑ шӑп та лӑп ҫав япалана тӑватпӑр тесе халь калама пултараймастӑп, анчах та айкӑра тӑрса юлаймастпӑр нимле те. Нимле те. Ку конкурса хутшӑнма пире ҫӑмӑлах пулмарӗ. Хӑвӑрах ӑнланса пӑхӑр. Кашни район хӑйӗн тивӗҫлӗ ҫемйисене ҫак конкурса тӑратать. Унта веҫех тивӗҫлӗ ҫемьесем, пултаруллӑ ҫемьесем. Вот вӗсен хушшинче эпир пӗрремӗш вырӑн илме пултартӑмӑр. 2004 ҫулта ӗнтӗ ҫак ҫемье ҫулталӑкне эпир мӗнпе паллӑ турӑмӑр? Эпир ӑна ятарлӑ тесе те каламастӑп, но пиршӗн чи хакли пулчӗ пирӗн кӗҫӗн хӗрача ҫуралчӗ. Ҫулталӑк ҫемйи ята илнӗ саманта вӑл пирӗн хырӑмра пулнӑ-ха. Вара ҫулталӑк вӗҫлениччен пирӗн Алекса ҫуралчӗ. Паллах, тем пек лайӑх пулмалла, ку пиртен килмест. Эпир вӗҫӗмсӗрех калаҫатпӑр ун пирки. Енчен те пирӗн виҫҫӗмӗш мӑнук пулас пулсан, вот пирӗншӗн ҫемье ҫулталӑкӗ чи хаклӑ ҫулталӑк пулать. Асра юлакан ҫулталӑк. Асра юлакан ҫулталӑк пулать. Куракансене хӑвӑрӑн ҫемьепе те кӑшт паллаштарса хӑварсан аван пулать. Пирӗн ҫемьере хамӑр иккӗн ҫитӗнтернӗ виҫ ача. Анастасия, вӑл Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче вӗренсе тухрӗ. Кайран музыка академине Мускавра пӗтерчӗ, халӗ Мускаврах музыка шкулӗнче ӗҫлет. Вӑталӑхӗ ывӑл Федор Павлов музыка училищине пӗтерчӗ, мӑшӑрӗ те ҫав отделенине, фольклор отделенине пӗтерчӗҫ, иккӗш те пӗрле пӗтерчӗҫ. Халь иккӗш те вӗсем культура институтӗнче вӗренеҫҫӗ. Кӗҫӗнни вара Александра хореографи уйрӑмӗнче иккӗмӗш курсра вӗренет. Хамӑрта ҫак хореографи уйрӑмӗнчех вӗреннӗ, ҫав самантрах пӗрлешнӗ. Сӑмах майӑн калас пулсассӑн, пирӗн вӑл хореографи уйрӑмӗ вӑл вӑхӑтра ҫак музыка училищин общежитинче пулнӑ. Эпир ҫав общежитинчех пурӑннӑ, ҫантах вӗреннӗ. Пирӗн ывӑлпа кин вара шӑп та лӑп ҫак общежитинчех пурӑннӑ, вӗреннӗ вӑхӑтра ҫавӑнтах пӗрлешрӗҫ. Ку темелле самант вӑл ӑрусен ҫыхӑнӑвӗ хӑйне май интереслӗ ҫыхӑну тесе шутлатпӑр. Мӑнуксем паянхи куна иккӗхе, иккӗш те ывӑлсам, эпир вӗсене юрататпӑр. Ну, кин шантарать, хӗр мӑнук пуласса. Вара эпир ҫак Раҫҫей ҫемье ҫулталӑкӗнче чӑтӑммӑн кӗтетпӗр. Хӗр килессе пирӗн киле, кин шантарап тет-хе. Питӗ лайӑх. Хӑть те мӗнле пулсан та ӗнтӗ хӗр-и, ывӑл-и ҫӗнӗ кайӑк пултӑр. Ҫӗнӗ кайӑк пултӑр пирӗн ҫемьере, йыш хушӑнтӑр. Сирӗн ҫемье пысӑк, ачасем те пур ӗнтӗ каларӑр, мӑнуксем, хуҫалӑх тытса тӑратӑр. Ял халӑхне кӗвӗ тӗнчине илсе ҫитерекенсем эсир. Сирӗн хӑвӑрӑн ҫемье ансамблӗ пур. Вӑйкӑт. Сирӗн ҫемье ансамблӗ ҫакӑн пек ятлӑ. Вырӑсла клад теҫҫӗ. Мӗншӗн выгод, мӗншӗн мул е мӗншӗн пурлӑх мар? Ваттисен сӑмахӗнчен пуҫламаллискер каллех выгод, клад тетпӗр ӗнтӗ эпир ӑна вырӑсла. Клад вӑл, хӑвӑрах пӗлетӗр, ӗлӗкхи япала ӗлӗкрен туртса кӑларнӑ юрӑ-ташӑсене, йӑли-йӗркисене эпир усӑ куратпӑр ҫемьере те, халӑхпа та клубра ӗҫленӗ май. Ҫак выгод текен сӑмах хӑйне май пуянлӑх вӑл. Эпир халь ӗлӗкхисене аса илсе халӑх патне илсе ҫитеретпӗр. Ҫӗнетсе пыратпӑр. Выгод тенӗ ячӗ вӑл хальхи диалектра, хальхи калаҫура илтӗнмест ҫапла ведь. Анчах та словарь ҫинче пур вӑл сӑмах. Ку хӑйне май ӑрусем хушшинчи ҫыпӑҫтарса тӑракан ҫыхӑну темелле. Кӑна ятне параканӗ ман хуняма пулать ӗнтӗ, пирпа пӗрле ӗҫленӗ нумай ҫул хушши, пира вӗрентсе пыраканӗ пулнӑ, ятне параканӗ вӑл пулнӑ. Вӑл тупса кӑларчӗ ку сӑмаха, вот ҫавӑн пек памалла тет. Енчен те ҫемье ансамблӗ тусан, маншӑн вара вӑл пиршӗн ҫыхӑну, ӑрусем, тарӑн ӑрусем хушшинчи ҫыхӑну, ҫав вӑхӑтра калаҫнӑ сӑмах. А пӗлтерӗшӗ ку мул, пурлӑх, апла та калама пулать. Ну, ку тата хаклӑрах сӑмах темелле пиршӗн, мӗншӗн тесен тарӑнрах чакалтаса туртса кӑларнӑ сӑмах. Пирӗн ҫемье ансамблӗ эпир пӗрлешсенех пуҫланса кайнӑ пуль тесе шутлатпӑр эпир. Мӗншӗн тесен эпир иккӗнтен пуҫласа хамӑр хореографи уйрӑмӗнче вӗреннӗ майӗпе эпир ташӑран пуҫланӑ малтан. Кайран пирӗн хутшӑнса пычӗ, хутшӑнса пычӗ. Ачасем ҫитӗнме пуҫларӗҫ. Халь мӑнуксем пӗрле хутшӑнаҫҫӗ. Эпир халь паянхи куна саккӑрӑнтан ҫемье ансамблӗнче. Пирӗн ҫемье вара 1989 ҫулта ҫуралнӑ. Ҫемье пысӑкланса пычӗ, ҫемье ансамблӗ те хутшӑнса пычӗ. Кунта ӗнтӗ паянхи куна халь тухнӑ чух ҫиччӗн саккӑрӑн тухатпӑр, но вӑл пӗлтермест ҫак ансамбльте пӗтӗмӗшле ҫакӑн чухлӗ ҫын тенине. Кунта вӑхӑтра ман хуняма та ӗнтӗ пулнӑ, кунта кирлӗ самантра пичче те пулма пултарать, кунта кирлӗ самантра пирӗн кумсем, ҫывӑх ҫынсем, эпир хамӑр пӗр ҫемьери пек пурӑнатпӑр. Ҫавӑнпа вӗсем те хутшӑнаҫҫӗ, ҫемье ансамблӗ тӗрлӗ пулма пултарать. Тӗрлӗ шайри фестивальсене, конкурссене хутшӑнма ҫак нумай ҫул хушшинче, 35 ҫул пулать ӗнтӗ, 35 ҫул хушшинче хутшӑнма тӳр килчӗ. Пӗтӗмӗшле Раҫҫей шайӗнче те ҫемье ансамблӗсен фестивалӗнче хутшӑннӑ, республикӑри иртекен ҫемье ансамблӗсен фестивалӗсенче, конкурсӗсенче яланах хутшӑннӑ. Кашнинчех пӗрремӗш вырӑнта теместӗп, но ҫав паллӑ ҫемьесен хушшине кӗме пултарнӑ. Нумай-нумай паллӑ дипломсем ӗнтӗ пур. Хусана ҫемье вучахӗ ҫулӑмне илме кайнӑ чухне эпир чӑлт хамӑр кӑна пулман ҫемьерен, пирӗнпе пӗрле кум та пулнӑ. Кум вӑл пирӗн Долгов Михаил Сергеевич. Купӑсҫӑ купӑспа выляса савӑнтарать, ташлаттарать, юрлаттарать пире. Вӑл Чӑваш Республикин культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Пирӗн ҫемье ансамблӗпе вӑл яланах пӗрле хутшӑнать, вӑл пирӗн пичче вырӑнчех. Чашӑк-тирӗк шӑнкӑртатмасӑр пулмасть. Ҫемьере яланах ӑнланупа килӗшӳ хуҫалантӑр тесен эсир мӗнле йӗркесене тытса пыратӑр? Вырӑссем мӗнле калаҫҫӗ? В споре рождается истина теҫҫӗ. Эпир килте калаҫмасӑр пулмасть, хирӗҫмелли те тупӑнать пирӗн тоже, ятлаҫмалли те тупӑнать. Вара ҫавах пӗр мнени патне ҫитетпӗр темелле-и? Ҫемье пӗрлешнӗ чухне те, ҫамрӑк ҫемьене сӗнӳ панӑ чухне те калаҫҫӗ, шӑкӑртатмасӑр пулмаҫҫӗ, эсир пӗр-пӗрне итлеме пӗлӗр теҫҫӗ. Итлеме пӗлсессӗн илтен вара. Ведь калама пулать хыттӑн, анчах та илтмеҫҫӗ сана. Кунта пӗр-пӗрне илтме, итлеме пӗлнинче. Хӑть темӗнле нумай пурӑнакан ҫемьерен ыйтса пӗлӗр, эпир хуравланӑ пекех хуравлаҫҫӗ. Вӑл пӗтӗмӗшле ҫак итлеме, пӗр-пӗрне илтме пӗлсен ҫак япала йӗркеленет. Пӗр-пӗрне хисеплесен ҫеҫ пӗр-пӗрне илтме тата итлеме пулать. Тӗрӗс калатӑр, вӑл хисеплесси те кирлӗ. Паллах, хисеплесси вӑл чи малти вырӑнта пулмалла. Вӑл хӑш чухне тӳрех туйӑнмӗ, анчах хисеп хисеплесси малта пулмалла. Унтан вӑл ӑшра пулчӗ-тӗк, вӑл ҫиеле кайран тухать. Тӳрех курӑнмасть. Вӑл тӳрех курӑнмасть, вӑл кайран ҫиеле хӑех тухать. Ну, паллах, манмалла мар, эпир ведь йӑла-йӗрке тытакан ҫынсем. Ҫавӑнпа йӑла-йӗркене. Чӗртсе халӑх хушшине тепӗр хут ҫитерме тӑрӑшакан ҫынсем. Ҫавӑнпа эп кунта ытарлӑн каласа хӑварма пултаратӑп. Ӗлӗкрен апат ҫиме ларсассӑн тукмакне пӗрремӗш арҫынна тыттарнӑ, аслӑ арҫынна тыттарнӑ. Ку вӑл арҫын тутӑ пултӑр тесе мар. Ыттисем курччӑр, пӗлччӗр, кама пӗрремӗш хисеплемелле, кайран хисеп кам ҫинче ытларах пулмалла, ӑна ытларах итлемелле. Вӑл ҫак воспитани вӑл. Ҫав йӗркене тытса пырсан тем пек лайӑх пулмалла. Наталья Геннадьевна, калӑр-ха, енчен те сирӗн ҫак ҫемьере ӑнланмалӑх пулсассӑн, ӑнланулӑх патне пӗрремӗш утӑм тӑваканӗ сиртен хӑшӗ? Хӑшӗ ытларах чӗнмест, ҫавӑнтан унтарах тесе шутлатӑп эп. Вӑл, паллах, эпӗ. Ну, вӑл тӗрлӗрен пулать. Тепӗр чухне эп шӑпӑрттарап, тепӗр чухне эс шӑпӑрттаран. Вӑл ҫав итлесси те тавлашса калаҫсассӑн илтӗнмест. Хӑшӗ те пулин шӑпӑрттарса итлет-тӗк, хыттӑн каласан та илтет. Эп, эп тенине мала кӑларсассӑн, эпир тенӗ туйӑм ӑшра пулмасассӑн, унран усси ҫук. Лев Алексеевич тата Наталья Геннадьевна ҫемье вучахӗ ан сӳнтӗр тесен мӗн тумалла-ха? Пӗр-пӗрне ӑнланмалла, хисеплемелле, юратмалла. Ҫав вучах сӳнме кирлӗ мар пек туйӑнать. Чи малта тӑраканни вӑл, паллах, юрату. Юрату вӑл пӗр-пӗрин хушшинче ҫеҫ мар, юрату ведь нумай енлӗ вӑл юрату пулать. Ҫак юрату туйӑмӗ малта пулчӗ-тӗк, кайран ӗнтӗ пӗр-пӗрне итлеме пӗлни, хисеплеме пӗлни, вара ҫемье вучахӗ сӳнмест. Ҫемьере воспитани парасси вӑл, ачасене вӗрентесси эпир хамӑр мӗнле тытнинчен килет. Нумай чухне вӗрентсе каланипе мар, хӑв тӗслӗх пулса кӑтартнипе воспитывать тумалла ачасене. Тен, вӑл яланах тӗрӗсех те мар, тен, эпир ҫав шая ларса ҫитейместпӗр. Ҫапах та ӑшра туйӑм ҫапла пирӗн яланах тӗслӗх пулмалла, хамӑр хушӑра ятлаҫнине, калаҫнине кӑтартмалла мар. Япӑх самантсене ача чухне ачасем ан илччӗр. Ҫак япаланах эпир халь хамӑр ачасене те пама тӑрӑшатпӑр. Тепӗр чухне хыттӑнрах каламалла чух эп ывӑла прям тӳррӗн ҫапла калатӑп, хӑв тӗслӗх пулмасан эпир тӗслӗх пулни сахал. Хӑвӑн тӗслӗх пулмалла, вара унтан ачасем сан пек пулма тӑрӑшаҫҫӗ. Хӑш-пӗр ҫемьесем вӑл е ку чӗнӗве мала кӑлараҫҫӗ. Сирӗн вара Ивановсен пурнӑҫ девизӗ пур-и? Пирӗн девиз, куна каллех мапӑ ҫырнӑччӗ малтанах. Малалла ҫӗнӗлле аваллӑха манмасӑр. Ку сӑмахсенче илемлӗ сӑмахсем ҫеҫ мар, чӑнах пурӑнмалла малалла, пурӑнмалла ҫӗнӗлле, пурнӑҫран юлмалла мар, авалхине манмалла мар. Эпир авалхине манса кайса ҫӗнӗлле пурнӑҫпа халь вӗт информаци ҫав тери вӑйлӑ килет, нумай килет. Малалла пӑрахса кайсан пирӗн пурнӑҫ арканать. Ҫавӑнпа йывӑҫ тымарпа ҫирӗп. Пурнӑҫ ҫирӗпленсе тӑрать аваллӑхра. Ку сӑмаха каланӑ самантра аса килет пирӗн патриарх теес килет, пирӗн вӗрентекен, эпир унпа ӗҫлеме пуҫланӑ Аркадий Палч Айдакӑн сӑмахӗсем. Вӑл вӗт вӑхӑтра пирӗн тӑрӑхри халӑха ҫав тери нумай туса пачӗ, нумай йӗркене кӗртрӗ. Вӑл калатчӗ, ачасем виҫӗ ӑруллӑ ҫемьере воспитываться тумалла тетчӗ. Ашшӗ-амӑшӗ, аслашшӗ-асламӑшӗ пирӗн маҫак-мамак теҫҫӗ, тата ачасем. Вот ҫемье ҫапла пулса тӑмалла тетчӗ вӑл калатчӗ. Ку тӗрӗсех те, мӗншӗн тесен ашшӗ-амӑшӗ вӗрентни вӑл хӑйне май вӗрентӳ. Енчен те аслисем хӑйсен пӗлӗвне, хӑйсен пултарнине ҫак ачасене пама пултарсан, вӑл вӗсем ик хут пуянрах пулаҫҫӗ. Вӑл тата ӑрусене ҫыхӑнтарать. Ку ҫав тери тарӑн шухӑшлӑ япала. Паянхи куна ӑна пурнӑҫа кӗртме йывӑртарах. Вот вӑхӑтра вот Аркадий Палч маҫак-мамаксене, кукамӑш кукаҫисене кам килте ача пӑхать, садик вырӑнне укҫа тӳлесе тӑратчӗ. Вӗсем килте ачасем пӑхнишӗн. Вот эп хам та куна тӗрӗс тесе шутлатӑп, мӗншӗн тесен эпӗ вот мамакпа ҫитӗннӗ, вӑл 1902 ҫулта ҫуралнӑскер, вӑл ҫырма-вулама пӗлмен, а ҫапах та унӑн пурнӑҫ пуянлӑхӗ ҫав тери анлӑ, ҫав тери пуян. Эп паянхи куна вӑл каланӑ сӑмахсене аса илетӗп, вӑл тунӑ ӗҫсене аса илетӗп те, вӑл ҫав тери пуян вӑйкӑт. Ҫав япаласене енчен те хам мӑнуксене кӑть та пулин парса хӑварма пултартӑм-тӑк, вот пирӗн вӑл ӑрупа ку ӑру ҫыхӑнать. Вара ҫухалмасть пирӗн пурнӑҫ тытӑмӗ. Капӑр кӗпе, илемлӗ туфли тата чаплӑ прическа. Шупашкарти салют культура керменӗнче кӗмӗл ҫула ҫитнисен балӗ иртрӗ. Аслӑ ӑру ҫыннисен уявне йӗркелесси ултӑ ҫул каяллах йӑлана кӗнӗ. Вальс, танго, кадриль, самбо тата ытти ташӑ илемне ватӑлма васкаман хастарсен уявӗнче пирӗн ӗҫтешсем сӑнарӗҫ. Уява пуҫтарӑннӑ ташӑ ӑстисене 70 е 80 ҫул параймӑн. Кӗлеткипе тата илемлӗ хусканӑвӗпе вӗсем ҫамрӑксене аса илтереҫҫӗ. Ҫак пултарулӑх лаҫҫине ҫӳрени ватлӑх ҫулӗсене васкатма паманни те туйӑнать. Ҫакна Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, чылай ҫул студентсене автомобиль хуҫалӑхӗн вӑрттӑнлӑхӗсене тишкерме пулӑшнӑ профессор Петр Табаков та ҫирӗплетет. Ҫичӗ теҫетке урлӑ каҫнӑ пулсан та вӑл хастар пурнӑҫ йӗркине тытса пырать. Малтан ташлама почти пӗлмен, а кунта ҫӳреме тытӑннӑ хыҫҫӑн примерно 20 ытла танец пире руководитель вӗрентрӗ. А кунта ҫӳренӗ хыҫҫӑн питӗ нумай юлташсем тупӑнчӗҫ, питӗ нумай общени. Эпир пӗр-пӗринпе обмениться тӑватпӑр и кулинарный рецептсемпе, и рецепты лечения по народной медицине. Ташӑ ӑсталӑхне аслӑ ӑру ҫыннисене Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Сергей Яруткин вӗрентет. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисемпе ӗҫлеме пуҫласан вӑл хӑйне валли ҫӗнӗ тӗнче уҫнӑ евӗрех туйнӑ. Халӗ ватӑлма та хӑрамастӑп, палӑртать вӑл. Вӑхӑта пӗр шухӑшлӑ ҫынсемпе усӑллӑ ирттерес тесе Владимир Ямангеев та кашни эрнерех Муркаш тӑрӑхӗнчен Шупашкара ҫӳрет. Ҫапӑҫ ҫынах мар та, вырӑсла каласан положительные эмоции теҫҫӗ. Ҫана шыраса килеп, кашни эрнере икӗ раз килеп. Ирхине тӑхӑртан пуҫласа 11 сехетчен. Бал ташши вӑл ирхи ташӑ. Вӑл ӗмӗрлӗх, вӑл нихҫан та пӗтмест. Вӑл буги-буги хальхи пек ҫамрӑксен ташши мар вӑл. Ҫавӑнпа та питӗ килӗшет. Ҫапла кинемейсемпе шурсухалсен пӗр вӗҫӗм сенкер экран ҫывӑхӗнче пулма е ҫурт умӗнче ларма вӑхӑт ҫук. Вӗсем вӑхӑта усӑллӑрах та хаваслӑрах ирттерме пӗлеҫҫӗ. Ҫакнашкал балсем вара аслӑ ӑру ҫыннисене тата та хавхалантараҫҫӗ. Телефонпа шӑнкӑравлаҫҫӗ, саккуна хирӗҫ кайма ыйтаҫҫӗ. Ҫунтарма, чӗртсе яма, ҫынна вӗлерме тата ытти хӑрушӑ ӗҫ тума хушаҫҫӗ, укҫа сӗнеҫҫӗ. Ултавҫӑсен аллине лекес мар тесен мӗн тумалла? Кама ӗненмелле? Ҫак ыйтусем Чӑваш Енри террора хирӗҫ кӗрешекен комисси ларӑвӗнче тӗпре пулчӗҫ. Палламан номер сирӗн шкула минӑланӑ. Ҫакӑн пек ҫыру килнӗ пулнӑ республикӑри пӗр шкулта вӗренекен патне. Арҫын ача розыгрыш ку тенӗ, никама та пӗлтермен. Анчах ҫак вӗренекен даннӑйӗсемпе ултавҫӑсем унӑн юлташӗсем патнех начар хыпара малалла сарнӑ. Арҫын ача вара вӑл вӑхӑтра урокра ларнӑ, телефонпа усӑ курман. Ҫакӑн евӗр лару-тӑрусем ҫӗршывра юлашки ҫулсенче час-часах пулса иртеҫҫӗ. Ятарлӑ ҫар операцийӗ пуҫланнӑранпа пушшех те Украина ҫыннисем хӑмсаракан, ӳкӗтлекен тата улталакан ҫырусемпе Раҫҫейре пурӑнакансене атакӑлаҫҫӗ. 2023 ҫулта кӑна Чӑваш Енри 4000 ытла ҫын шар курнӑ. Кун пек лару-тӑрӑва лексен тӳрех ӗненме тӑхтамалла. Палламан телефон номерӗ пулсан ӑна тӗрӗслемелле. Мӗншӗн тесен ултавҫӑсем хӑйсене банк, нумай функциллӗ центр, Шалти ӗҫсен министерствин ӗҫченӗ тесе халӑха шӑтӑк кимӗ ҫине лартса яраҫҫӗ. Чӑваш Ен министрӗсен ятӗнчен те пӗрре мар укҫа ыйтса ҫырусем вӗҫнӗ. Ҫавӑнпа та саккуна пӑсакансене шанса вӗсем мӗн ыйтнине пурнӑҫлама кирлӗ мар. Республикӑра пурӑнакансем ултавҫӑ авӑрне ан пулччӑр тесе террора хирӗҫ кӗрешекен комисси ҫулсеренех чылай мероприяти йӗркелет. Нарӑс уйӑхӗнче те вӗсем йышлӑ. Сӑмахран, Чӑваш Енри вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикин министерстви нарӑсӑн ҫиччӗмӗшӗнче тӳрӗ эфир тӑвӗ. Ҫын прависене хӳтӗлекен органсен те ӗҫсем ирттермелле. Ҫавна май вӗсене нарӑс уйӑхӗн 9-мӗшӗччен республикӑри пур шкулта та вӗрентекенсемпе, ачасемпе, ашшӗ-амӑшӗпе тӗл пулусем ирттерме ыйтрӗ вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикин министрӗ Дмитрий Захаров. Кунсӑр пуҫне пӗлӳ ҫуртӗнче ӗҫлекенсене вӗренекенсемпе кашни уйӑхрах профилактика мероприятийӗсемпе террора хирӗҫ кӗрешекенсемпе тӗл пулусем йӗркелеме, педагог-психологсемпе ӗҫлеме хушрӗ. Татьяна Матросова, Павел Редков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Канмалли кунсене эсир те усӑллӑ ирттерӗр, сывлӑхшӑн та, чуншӑн та. Эпир вара сирӗнпе тепӗр тӗл пулуччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.